Hello, jotono lamsogo creation kwtal vlog o, hwnkhe tabuk khe ang program thangnai tongo, tamo hwnkhe ang tini aro bolom rijaknai blouse ni bagwi. Tamo mela sabo ang thangwi sai khna rwsima nang tabuk khe ler tongkha, thangna nangkha. Call khaijak bar bar khe. Athang mal siman ta. Watwi sek sek. Khe baba he, dikna be aku petan hai wng ang je harok salbak. Mal. Juta kakhwna sikiro ang tei wadai season o wng kha. Watwi phaimani se sakliya, oyang borok jotono joma wngwi kok sai tonglaio. Baisongo mwsanai chwng bolom riya. Halaima bolom riya. Nasigre. Wade, wade me. Ano vlog o karmani, rangma khe rangma. Tang to. Ses, program, program wade me go. Aske wade. Ayang khe program cheng tongkha. Toni ya tong gana tabe. Watwi ni gom gam gom khaimaya chwng thani aswk tong. Bo bwlai khe tonglai. Tamo kisa guruk naigana ko aram aram sela suka. Borok mo ni. Ni guruk guruk naigana. Watwi ni kun phano naisila. Ses ses pura. Yang khe dogan. Ringna rok. Ito sajong halani bai kepa. Thana gin hai ses to yarsa. Bor hin nasa. Dogan mang, dogan mang, dogan mang. Ba. Nari ta. Watwi ni ses ses watwi. Yang khai yak bai rabjak tam gumo chair rok ta sofa rok. Bai bwswk. 500 mo te. Ang kate rok hwnkhe chair se hambo chair mora rok ego. Yang khe rek da hin tamo hino mo sai manya. Yang khe paya photo bujang bagwi siri ego. Ola garsu khai bole. Ang mwsana bagwi mwtai. Volunteer rok oro bere duk bere bagwi chwng phai chwng achuknani. Khaijani kwrwi watwi ni bagwi. Dol bai dol malai balokmani malai gari hinwi hai volunteer khai sino bo. Hani bere tongnai chwng kun kam se kwrwi hinkhe watwi ni bagwi bo borok khai tei hinkhe ba. Adi hinkhe ta. Khe to sasoka himani hi twi rok. Kunu khaya karoni ang misti ma ha. Yang dui dui rok tang laijak seng. Tam dui dui na laisa borok ka. Pa sam dui te ma laisa. Misti misti. borok phaibai ang tebo tebo kata photo bo laima mokol twi. Mani. Hai asugwi dolo malai di, dolo malai, bono mono malai di, ade hai ma hai ma kalai si ma. Asugwi sari sari. Hai rok tungma tonglai si uyo. Tani tamo khaijina ba. Aswk oro phai vlog khai nai kaham khe dang wala borok vlog vlog kon jaga sma thai go jaga jaga aswk tong khe ba borok khaijina bwsai. Ode sek sek bibaram no tei tong khe baksa baksa video kaya ate hai borok borok ko ate hai. Khe sa song ya. Ei, hingke ang bagwi no vlog video bo khaijak ya. Dak mwsana go thangya. Chwng simi volunteer rok aswk tonglaio. Fan bo tamjani mo speed ni. Khai sayo ang. Mwsana rok borok hai. Borok sori khe borok, borok. Pa, satrai, modong sung satrai. Bini langma se mistri rok dajak ko. Koita? Duita. Mister tei mwsa nai bo tabuk. Bujak lai ma jai wng tong lai o. Ang selmani photo phata bujak muchung ya. Mobile ba se hang kha tamo khe sai mani. Ang ta cham khai tongna ba game thwng sani thwngwi se phone tungwi se. Bire bara khai nai bire bara khai mani ya. Ata bai na bai jana nai tongkha. Ta phone mo the. Mai bo khani dong khani reng tongkha. Pa pa. Takha. Tok kata kor bai ang bani sangana. Lengman lengmani. Beng kata koti bai mai ko. Nesta khorok nai. Besara. Thang tong laio, besari. Pur besara, besari se. Besari. Ay, ay, tabi se khala din ke. Besara susung, besari ya. Oro doi de di ta. Aro kono raisir bwskang ni face bai jago kerengga camera. Ang di dina da. Tamo, iko. Chwng khoroknwi no tei keb kwrwi, chwng last team. Sab nai nai de. Last team tong hai mano nik saka, so ang bo ther masa hai kha, tok bukurok, katok kuji rok. Ani kulu, em pura shortcut hwnkhe pura ani bara sok tongo. Thoka. Hai da bas. Thok kwbang bagwi nang te samyang thang. Khna masa. Ano rohor di omo. Tamni, besara enda. Status mar sini omo kisa. Agon. Oh! Baba, tuk nama saya kamu sia. Malik salam nang ite, menurut nang jerai kene. Ai, sani bono bo tuk nang jak tong se. Hai. Samjani khate rwkha watwi bising bising rok. Bara rok se jang samjani watwi bising bising. Ai, tunggu sini. Ang bo sami ang vlog rwnai. Vlog tadi no.